Hasan. Mangucok kau, indak manyabuik amak doh, kalau amak duduak siko. Kalau mangucok mamintak kapado Allah. Indak tangih nan dimajukan doh, indak amak jo ayah awak dipanggia doh. Ha. Astagfirullahalazim atau la ilaha illallah. Ha, itu. Kalau jo tangih tu, tu ndak ado tu. Ha, itu. Nyo mambuek panyakik tu sakijok mato, tapi kalau malapehan, awak bapikia tu. Oh, ado tahan ladiang di pakuak diri awak. Kok dapek awak manolong urang ndak, eh? Ini batunjuk, tetanggaan ka dunsanak tu, eh. Ha, itu. Paliang banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagi dunsanak ambo yang manonton channel pangobatan alternatif Cucu Singo Barantai, yang kami butuhkan dukungan dunsanak untuak dunsanak yang tibo. Mudah-mudahan apo permintaannyo dikabuakan samo yang satu. Allah. Lah, dah. Mulai baco bismillah baliak, Kak. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Ya Allah, jadikanlah hamba menghabiskan penyakit di batang tubuh saudara ambo. La ilaha illallah. Allah. Lah, Kak. Buka muluik, Kak. Pandang ambo. Allah. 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 La ilaha illallah. La ilaha illallah. Salah ka manusia, minta maaf, salah ka Tuhan. Pandang, Pak. Allah. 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 Lah bara tahun sakik akak tu? Satahun labiah. Lah labiah satahun tu. Sakik kapalo, badan sakik-sakik sado, tangan raso diantak-antak urang. Raso diantak-antak jarum padiah. Kapalo manyakik mangekak, dado sakik-sakik, sado-sado pasandiannyo. Deh, duduak sikit deh. Masuak deh. Tarik. Tarik napas kecil, tarik ya, Kak. Tarik. Allah. Karasoan, Kak. Enteng raso ya, Kak. Tolong jawek karano Allah. Raso ado nan kalua, antah ko se. Iyo. Ringan raso, eh? Iyo. Ha, bageser, Kak, kamari. Geser ka muko saketek, Ngku. Kampuang asli tu. Di Lembah Bintang. Lembah Bintang, Sungai Gading Biak. Tubangko. Hah? Koto Bangko. Sungai Gading Biak, eh. Iyo, Koto Bangko, Sungai Gading Biak tu. Iyo, Lembah Bintang. Lembah Bintang. Baa rasonyo, Kak? Tolong jawek jujur. Ado entengnyo? Enteng badan akak raso badan tadi. Tadi tu sakik, lalok-lalok je tadi kan. Iyo. Sajak dipindah niko ka badan, dari badan akak, enteng ndak? Cubo tagak. Cubo tagak. Ah, buek jalan. Enteng rasonyo? Ya, alhamdulillah ya, Kak. Dicaliak tampak di awai taraso, bajanjang naiak batanggo turun. Tugas ambo mambantu hamba Allah. Tadi pas dicabuik ambo malawan nampak. Lah satahun labiah sakik, yo, Kak? Lah satahun lamonyo angku mambueknyo sakik. Kalau barubek lah ka sinan kamari, yo. Rumah sakik bagai lah. Lah pueh. Nyo kalau nan nama nan panyakik rumah sakik, rumah sakik. Ba panyakik kampuang, kampuang lah. Ko kanai rumah kampuang lah. Kito caliak lah, kenal aku semua. Tahu angku je kan? Hah? Lain nak? Hah? Disuruah urang ko. Hah? Disuruah urang ko. Hah? Di ma batanaman? Di muko sampiang? Di muko di sampiang? Di sampiang? Sampiang. Nyo salah ka manusia, minta maaf, salah ka Tuhan. Ambo indak bapihak ka akak ko doh, indak bapihak ka sia sajo doh. Tapi sia yang datang kamari, mintak ibaratnyo barubek. Ambo mamintak ka nan satu. Mudah-mudahan apo permintaan dunsanak nan kamari, mudah-mudahan basobok ubek jo panyakik. Ambo manyabuikan kakak ko bamasalah. Inyo nan jahek atau baa, ndak masuak itongan tu pribadinyo. Tapi kalau inyo datang barubek kamari, otomatis ditelusuri ka data. Kironyo ku kiro di dalam. Nyo ndak bapihak kakak doh, ndak bapihak doh ka urang tu. Kok nyampang eh, kok itu eh. Bahasonyo awak kan sadang kan. Tu banyak nan ka ditutuik. Bayang ajo kato-kato eh, ndak langsuang si anu, si anu gitu. Nyo kalau dicabuik, ringan di sinan pindah kamari berarti sah nyato. Tapi kalau drama sajo, mangecek sajo, wak, itu ndak ado buktinyo kan itu. Tapi ringannyo, pai na barubek ka rumah sakik, kayakinan awak ndak urang tu nan cegah, ndak Allah. Barubek na kalau model iko, kalau caro kasarnyo dukun. Kalau dukun ka dukun tu ndak ado tu. Lahia dari sana, mati dari sana, baliak. Yang ada di dalam Al-Quran tabib, bukannya dukun. Menghibah orang dosa, membilangkan orang dukun dosa. Alun tantu jadi urang ko tai dukun, tai indak. Nah, kadang kiro perbuatan urang tu baiak, disabuik urang tu dukun, berarti awak indak baiak. Ba, ambo Ambo mantian karajo kuliah indak. Kok panggia Tuan Angku? Hah? Hah? Kok panggia Tuan Angku? Baa? Panggialah. Mana lampunyo? Iko lampunyo. Assalamualaikum. Ado nasi awak, Kak? Ado baganjia badan Kak santang? Indak. Mangontak ge ndak? Indak. Tanang? Ndak ado maraso manantak-antak ge tu? Indak. Biasonyo Kak mulai manahan sakik je tadi, Pak. Kini ado sakik? Indak, ado sakik. Tanang rasonyo. Alhamdulillah. Kini ko, awak dek mawakili manciek, dek inyo lah kama kamari. Barubek lah banyak yo, Kak. Ndak basobok ubek jo panyakik. Nan ambo ndak bisa lo manyambuahan, mangadinan nyo sembuh, tapi dicaliak kan itu. Inyo maraso, alhamdulillah, langsuang ilang raso sakik yo, Kak. Ha, ma yang dikabuakan tu, tu nyo nampak. Kini, ambo mamintak ka Angku, tolong samo-samo maharagoi, tariaklah barang tu baliak sadonyo. Biko ambo lo barundiang biko. Kok a nan ka jalan ka ditampuahnyo. Ambo tahu sia Angku. Kok ado rasonyo kato-kato yang talonsong, atau inyo bacaro-caro badunsanak, atau baa, di siko disampaikan itu. Bia ambo manyampaikan ka inyo beko. Lidah den nak batulang ko. Kini dek itu, Kak, cubolah Kak duduak elok, ambiak tampek plastik Kakak, cabuiknyo ko. Jan dakek muko kami sajo, iyo-iyo, beko di balakang basiahan jo baliak. Ambo caliak di dalam barapo hari ko. Baco bismillah, Kak. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Buka muluik, pandang inyo. Cabuik ko. Asik, sehat selalu, suhu. Iyo, Ustaz. Bagi kakak-kakak ambo yang di dalam siaran langsung atau di mano pun barado, kok ado kato-kato kami yang salah di dalam adekan pengobatan alternatif cucu singo barantai, kami minta maaf sagadang-gadangnyo. Nan ambo butuhkan dukungan dunsanak kasadonyo. Tarik. Sasaan. Latakan tampek muntah di bawah, Kak. Ah, tu ah. Pandang yang apo ko, Kak, yang maubek. Ah. Sasaan taruih. Allahu Akbar. Tarik. Buka. Ambiak yang di ari-arinyo ko, ambiak yang di paruiknyo, jo sudu ati ko. Barasiahan bana batang tubuahnyo. Sasan. Mang Ucok kok indak manyabuik amak doh, kalau amak duduak di siko. Kalau Mang Ucok mamintak kapado Allah. Indak tangih nan dimajukan doh, indak amak jo ayah awak dipanggia doh. Mang Ucok. Ha. Astagfirullahalazim atau la ilaha illallah. Ha, itu. Kalau jo tangih tu, tu ndak ado tu. Ha, itu. Nyo mambuek panyakik tu sakijok mato, tapi kalau malapehan, awak bapikia tu. Oh, ado tahan ladiang di pakuak diri awak. Kok dapek awak manolong urang ndak, eh? Ini batuntuik tetanggaan ka dunsanak tu, eh. Ha, itu. Paliang banyak. La ilaha illallah. Ah, tu sanang ati nama tu. Mang Ucok dipabanyak. Beko awak pakai jilbab sagalo ah, tapi awak ndak Mang Ucok nan dikaja doh, amak jo ayah awak, amak jo ayah awak memang ladoh eh. Ha? Ka dipanganyo di amak jo ayah. Ah, iyo, kok sandal tapuruak dalam lubang tu ditolong di amak jo ayah awak. Tapi kalau awak sakik, ya Allah, dalam ati awak nan ka tahu sado eh. Oh, ambo urang pangajian, ambo iko, itu nak masuak tu. Ah, minta kapado Allah. Buka. Sasan. Sasan. Ah, dah buka. Barasiahan jajak-jajak angku. Unjuan kaki tu, Kak. Cabuik dari kaki sampai ka ateh, Ngku. Kok ado di pasandi-pasandiannyo, cabuik sadonyo. Latakan juo apo, Kak, tu tampek muntah, Kak. Barasiahan, Ngku. Bialah latiah, nyo latiahnyo beko lapeh tu. Kalau baso awak kampuang tu lah samo bajalan di pambuluahan darah anu tu. Lah darah, darah dagiang lah. Darah dagiang. Allah. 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 Taringku. Ambiaklah sadonyo. Ambiak sadonyo, tarik langsuang. Pindah nah elok-elok. Pado angku den taban. Angku nan babuek tu, angku tangguang jawab. Sudahlah. Itu nampak. Buek, iyo bana, angku den yang bagarah-garah tu, den nak pandai tu. Ha. Kalua tu. Model mah angku kancang ni, model tu lo mancabuik baliak. Iyo bana di ati angku mambiak. Nak den cabuik punyo angku? Ha? Ka den ambiak? Ha? Angku mambayanyo kan sakik dinyo nak. Kalau den bayia lo, baa nyo cubo rasoan ko. Ah, baa raso ai? Ha? Ha? Ka den kunci si jantuang ko tu, ha? Ha? Ha, cubo angku iyo bana di ati mancabuik tu. Jan mangarajoan jo. Cabuik elok-elok. Cubo ka anak bini awak lo dikarajoan urang, baa parasaan awak? Ha? Punyo kaluarga ndak? Lai kan? Ha, cubo itu. Ha, cubo rasian elok-elok. Iko lah naiak di paruiknyo, ah, balembekan. Ah, tibo nan dakek sinan, basasakan ambiaknyo. Ah, cubo sasakan ambiak. Cabuik. Pandang, Kak. Buka, Kak. Allah. Tarik elok-elok, Ngku. Pengen ka tampek Uda. Iyo, Kak. Nomor awak kan ado, Kak, di YouTube bagai, Kak. Kok ado yang dak tabaleh kato-kato dunsanak atau mamak yang di dalam siaran langsung, ambo minta maaf. Sasaan. Mangucok dipabanyak, Kak. Ini di kungku. Ambo untuak batangguang jawab panuah, untuak apo tu indak. Tapi mambantu hamba Allah, insya Allah. Sampai ka ma juo ambo iriangkan. Tapi dengan keadaan atau materi tu ndak buat do, Mak. Di ambo urang susah kan itu. Tapi kalau untuak manolong hamba Allah, ambo siap ati. Itulah jalur dasarnyo. Nan ciek ko, nan kini ambo lah manampak baa caro Ngku untuak mambantunyo baliak, ambo minta tarimo kasih. Tapi sabalun itu, ambo minta maaf. Ambo pakai punyo Ngku dulu. Beko ambo baliakkan baliak. Lai paham? Ambo baliakkan liak. Hah? Ko maaf, kalau dicaliak samo, lah samo jo model urang bodoh ni jatuahnyo. Ndak bisa bagarak, ndak bisa iko, ndak lah marasai kasakikan. Ha, kini punyo Ngku ambo ambiak, jan dikarajoan lai. Lai paham? Hah? Baa rasonyo, Kak, mangucap, Kak, astagfirullahaladzim. Rasokan badan Kakak elok-elok, buliah bisa lo dunsanak awak yang manonton channel ko. Sanang lo atinyo, mano tahuan keluarganyo atau di ma pun barado, kok ado yang sakik mah, atau masobok bek jo panyakik. Kalau disabuikkan ndak ada yang ndak sembuh, itu ndak bahaso awak sabagai hamba Allah. Awak maminta kapado Allah. Nah, itu. Nyo soalnyo awak secara langsung, beko kadang video tu awak potong masuak ka YouTube. Kalau batanyo keluarga barubek situ, ayo. Nah, kan itu. Nyo tibo nampak muko, pulang nampak pungguang. Kecuali awak mangaleh sabu, ganjo, maliang, awak tu yo takuik awak di dalam media, kan itu. Awak khusus untuk pengobatan. Yang ditanyo dulu suku. Dari ma, Mak? Suku Mak. Kalau bahaso aponyo, maga. Ambo urang Caniago, ayah ambo urang Tanjuang, kironyo Mak Tanjuang babako. Nah, iyo diminum nasi dimakan, manggauk dunsanak. Nah. Tu. Mak babako lo ka Tanjuang, ka Caniago. Cubolah ikuik ambo tu. Assalamualaikum warahmatullahi. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Allah. Dek tu tu, kini, baliaklah Ngku, bia ambo antakan. Kana kato-kato tadi, la ilaha illallah. Kalua. Barasiahkan jajak-jajak nan ado di batang tubuah cucu Ngku. Yo, garikan tangan akak. Jangkek, Kak. Tolong jawab jujur, Kak. Baa rasonyo, Kak? Ma nan enteng pado tadi, Kak? Enteng kini. Alhamdulillah. Cubo angkek kaki akak. Baok tagak bagai, Kak. Nyo dicaliak tampak di awai taraso. Angkek, Kak. Baa rasonyo? Alhamdulillah, Kak. Tadi tu basikaluah akak manahan sakik yo.